Ruḥ, ruḥ ad teqqimeḍ. Allez. Ax, ax, ax. Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ nettḥewwis ciṭuḥ. Aql-aɣ nettḥewwis ciṭuḥ d umalinwar-agi-inu. Abuḥan. Malinwar-inu abuḥan. Allez, aẓ akin ar din yemma-k, tettamseḍ-iyi-d. Ruḥ. Chut. Allez. Ruḥ. Ruḥ akin. Allez, allez. Ruḥ din. Ka tettḥnunufeḍ akk as-tiniḍ. Ad nqeɛɛed akk iman-nneɣ ciṭuḥ. Donc, aql-aɣ deg wasif. Mačči i Lqahra, mačči i Tamda, mačči i Lwad Ssuma, mačči i Lwad Ɛisi. Aql-aɣ deg wasif n Fransa. Asif n warraw n Ɛisa. Ẓriɣ kunwi a Leqbayel, deg wasmi d-tekcem iɛerbuben, tectaqem ad twalim tiqqit n waman, mačči deg wasif kan. Deg château d'eau neɣ deg bidun-nwen neɣ di rrubinwat-nwen. Dagi, mi d arraw n Ɛisa i iḥekmen, wellah ar aman zgan llan. Voilà. Ma d kunwi, rwut ṛṛay-nwen. Kemmlet akka alamma tnegrem. A yir laṣel, a yir zerriɛa. A wid iḥemmlen iɛerbuben. Sliɣ-asen i yiwet teqcict la s-teqqar, ih, ad aɣ aɛrab, ih, après. Sliɣ-as i yiwen ak yeqqar, nekkni akk d inselmen. Ih, c'est-à-dire, yeẓra belli ma d ineslem, c'est-à-dire d aɛerbub. C'est-à-dire, ad d-yul laṣel-ik, ma tuɣaleḍ d ineslem. Mačči d tineslemt-agi i d aproblème. Anda nniḍen tella la religion, mais jamais de la vie, jamais de la vie sxelḍen-tt ar laṣel. Mi wigi ara wen-qqaren, ma tuɣalem d inselmen, ad tuɣalem d iɛerbuben s ddreɛ. D ayagi ur nebɣi ara nekkni. Wamma deg ayen nniḍen akk tura, ma yella tettẓallaḍ kan, tu défends ta kabilité, tu défends ta langue, ur tezmireḍ ara. Xaṭer ad k-ttdewren ɣer lluɣat Allah, lluɣa lɛarabiya, ad k-ttdewren akka i d-yenna Rebbi. Sliɣ-as i yiwen yenna-yas, puisque tettamneḍ s Rebbi, ilaq ad tamneḍ s wawal-is. C'est comme si awal-agi-ines, awal-agi, meḥsub tineslemt-agi, dɣa tḥeqqed belli d awal n Rebbi. Amek akka ula keččini d awal n Rebbi, ad d-iceggeɛ, yenna taɛerbub, ad k-d-yawi awal n Rebbi. Ad tettwalim-ten amek gan. Tura, lukan d Arumi, lukan d Amirika, lukan d Arusi, Muḥemmed-agi, wellah ar namen yis, axaṭer nwala-ten ifen-aɣ di kullec. Ama di leslaḥ, ama deg yigenni, ama d lbaburat, ama d ṛṛuplanat, ama d les avions, ama ifen-aɣ di kullec, ama d la construction, ama d tezdeg, ama d lefhama, ama d tiḥerci, ama d ayen yeɛnan le savoir-faire, tout ça, ifen-aɣ. Ukan tabɣa deg-sen tura, mačči Muḥemmed i s-qqaren. Mi kunwi, Muḥemmed-agi-nwen, aha, wwin-ten-id, Muḥemmed-agi-nwen d aɛerbu. Akka. D'accord. Init-iyi-d d acu-ten, i wacu-ten Waɛraben. Puisque d aɛerbu, anef-aɣ i tneslemt-agi. Init-iyi-d i wacu-ten. I usefsed, i ukellex, i uskiddeb, i rregmat, i uṭeyyeḥ. Ur sɛin ara akk une porte de secours. Sɛan kan une porte de danger. Il y a aucune porte de secours. Akk tiwwura-nsen danger. Tin telliḍ ad tafeḍ iman-ik tḥeṣleḍ. Mais lukan d Arumi, neɣ lukan d, je sais pas moi, c'est un Belge, neɣ c'est un Suédois, neɣ acu, i d Muḥemmed, deg umkan n Muḥemmed-agi, je suis sûr et certain, ad tetbeɛeḍ ayen i d-yenna, xas d lekdeb, mačči d Rebbi i t-id-iceggɛen, mi ur k-yettawi ara ar la bluff yeččan carré. Ad k-yawi meqqar ar ubrid n tidet. Tagi d yiwet. Tis snat, nekkni s Leqbayel, ɣef acu, acu d ssebba alarmi ara tbeddleḍ laṣel-ik? Ayɣer? Pour quelle raison? Ur k-yeɛǧib ara être kabyle? Tsetḥaḍ être kabyle? Nekk ad k-d-sfehmeɣ, ay Aqbayli. Aǧǧ ad k-d-mleɣ udem-iw, ad k-d-sfehmeɣ. Tu sais qu'est-ce que c'est qu'un Kabyle, neɣ ur teẓriḍ ara? Twalaḍ lqaɛa-agi ɣef ay nleḥḥu? Ha? Lqaɛa-agi ɣef ay nleḥḥu? Twalaḍ-tt neɣ xaṭi? Twalaḍ lqaɛa-agi? Asif-agi, ttjur-agi, ha? Igenni-inna, iṭij-inna i d-icerqen. Wagi akk tkesbeḍ-ten di tmurt-ik. Inek, ça t'appartient parce que tu as tes origines n dinna. Mi ma tbeddleḍ laṣel-ik s uɛerbub qui n'a rien du tout, ur yeẓri ara même pas ansi ad d-iruḥ. Ussan-agi kecmeɣ dans un live yiwen d aɛerbub algérien. Nniɣ-as, bon, nta aɛerbi, yenna-ak ih. Nniɣ-as, منين جيت? Yenna-ak algérien. Nniɣ-as, l'Algérien-agi d acu-t? Oui, nniɣ-as, il se situe où? Yenna-ak en Afrique. Nniɣ-as, tu es sûr que les Africains c'est des Arabes? Ah, yenna-ak أنا ما على باليش، أنا عربي وخلاص. Ba, ba, bṣaɣ ad xas tufi. C'est-à-dire, nekni s Leqbayel, ad nessentuy. Acu? Acu twala? Acu ma, acu? Acu yellan a sidi? Aql-aɣ-d weḥd-neɣ a sidi. Ha? Neɣ mi ttɛeggiḍeɣ? Ur ttagad, mačči fell-ak i ttɛeggiḍeɣ. Ha? Ẓer, jamais ɛeggḍeɣ fell-ak. Acu twalaḍ akka? Txezzar ulac. D les jeunes, ad ttɛumun, leɛben. D aqjun. D aqjun i twalaḍ? Maɛlic. Ula kečč d aqjun. Ha? Neɣ tuɣaleḍ d aqbayli, mi iwala aqbayli, s-iffeɣ leɛqel. Ilaq ad s-d-yaf lḥirfa amek ad s-ixdem akrucpi. Maɛlic, bon, ferḥeɣ-as i Buɛziz Cebbib-nni. Buɛziz, ferḥeɣ-as imi d-yeffeɣ. Ferḥeɣ-as i Kamira Nayt Sidna, puisque teffeɣ acquittée. Ferḥeɣ akk i imeḥbas ara d-yeffɣen, bien sûr. Ara nettraǧu Smaɛil Buḥafs, ara nettraǧu Buɛlam, isem-is, Ǧabellah Lmulud, ara nettraǧu Maǧid Ɛeggad, nettraǧu-ten akk ad d-ffɣen. Akken ad nethenni, ad ikkes akkin winat. Nettraǧu akk imeḥbas ad d-ffɣen. Umbeɛd sina, je sais que, je suis sûr et certain. Chut. Je suis sûr et certain qu'on va être plus à l'aise, plus aisé, plus tranquille. La JSK, diɣen, atan teẓram belli tufa-d amkan-is. Déjà, c'est quelque chose de formidable. On est là justement pour ça. Rǧu kan tura nekkini, axaṭer d amɣar bac ad aliɣ akk annect-agi. Ilaq ad d-afeɣ akk lḥirfa amek ara aliɣ. Rnu-yas aqjun-agi, melmi kan, c'est-à-dire i t-kesbeɣ, mačči aṭas aya, donc mazal-it, mazal ur nemyussan ara mliḥ. Allez, hop, hop. Allez. Tessneḍ ad d-taliḍ a yemma tgemma keččini, ha? Hop, hop, hop. Rapide. Voilà. Allez. Allez, yana. Ɛni akka i ttwalin akk Leqbayel? Ha? Tuɣal d Aqbayli, ddin n Ṛebbi, akken akken ɣer. Iyya, tuɣal d Amaziɣ aḥerṭani akken qqaren. Kkreɣ d Aqbayli. Wellah s teqbaylit i s-heddreɣ, aytmaten ar yessen. Le premier jour ay yessen. Aɛrab n 14 siècles d nnefs, ur ssinen ara taqbaylit. Lewhayem. Iṭerkiyen-nni ziɣ les Ottomans-nni 300 ans, kif kif. Iṛumyen qqimen lqern u 30 n ssna diɣ kif kif. Ur ssinen ara. Tura, ihi, bac ad nezger ilaq tout à, allez, un, deux. Hada fac ara zegreɣ, aytmaten. Un, deux, trois, hop. Un, deux, hop. Allez. Voilà. Allez, on monte. Hop. Allez. Ouf. Atan rruyis inuli-d. Voilà, mi anda truḥeḍ ad tafeḍ xedmen barbecue. Les jeunes-agi, acu k-yuɣen? Acu? Tenɣiḍ-iyi. Voilà. Allez. Iyya. Teɛya. Ala, ala, ma ẓriɣ acu i d-nehder, ay atmaten, d ayen yesɛerq-itent akk uqjun-agi. Imi tennam, Iqbayliyen, là, juste une petite vidéo, bac akka ara wen-d-iniɣ. Ferḥeɣ s wigi akka d-iffɣen akk di lḥebs. Nekkni, ad wen-d-iniɣ la vérité, leɛca xedmeɣ-d une vidéo, les feux d'artifice. D Iṛumyen akk. Agent de sécurité d nekkini, Ḥmed Aberkan d arebrab, ẓram akk condamné à mort di tmurt, d arebrab. Ɛeddaɣ le 19-nni, condamné à mort, puisque d arebrab. Ɛusseɣ ɣef Iṛumyen, agent de sécurité, ɛusseɣ ɣef Iṛumyen de 22 heures armi d 4 n ṣṣbeḥ, d'ailleurs xedmeɣ-d la vidéo. Yerḥem baba-k, ini-yi-d ma d nekk i d arebrab, neɣ d wid akken ad d-iruḥen, lmuminin, lmuslimin ad d-iruḥen ad wten Iṛumyen. Anwa d irebrab? Neɣ nekk d aḥerki, ma ɛusseɣ fell-asen. Ah, ba, ba, ba. Di tmurt-iw, ur zmireɣ ad xedmeɣ rien du tout. Di tmurt-iw, aǧadarmi-inu d aɛrab, apulis-inu d aɛrab, ccix lǧamaɛ-inu d aɛrab, ccix-inu d aɛrab, ccix n lakul-inu d aɛrab, directeur n lakul-inu d aɛrab, directeur n lycée-inu d aɛrab, directeur n CEM d aɛrab, d aɛraben akk i d-ceggɛen tura ar la Kabylie, le juge-inu d aɛrab, le procureur-inu d aɛrab, le président du tribunal d aɛrab, ddin n Ṛebbi-inu d aɛrab, ddunit-iw d taɛrabt, isem-iw d aɛrab, iḥreq ddin n Ṛebbi d temɛict am tin. Bon, moi, ad d-iffeɣ leɛqel-iw, ad susmeɣ axir.